Ҫак кунсенче чӑваш тата мари театрӗсем ылмашуллӑ гастрольсем ирттереҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ хӑйӗн спектаклӗсене Йошкар-Ола кураканӗсене кӑтартать. Мари Республикинчи ҫамрӑксен театрӗ вара хӑйӗн юмахӗсемпе пирӗн пата хӑнана килчӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ «Яка карчӑк чиперленет» спектакле хак пачӗ. Ачасем чӗрӗ куракансем. Вӗсем сцена ҫинче пулса иртнине лӑпкӑн ларса кураймаҫҫӗ, юмахри сӑнарсене пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Акӑ Яка карчӑк ялта пурӑнакан кӗтӳҫе Никитӑна килӗштерсе пӑрахать. 400 ҫултан иртнӗ пулин те ӑна ҫавӑрас тесе ятарлӑ шӗвек ӗҫет, кунран-кун чиперленет. Анчах та чунӗпе Яка карчӑках юлать. Никита ятлӑ ҫамрӑк вара Настьӑна качча илме хатӗрленет. Юратакан икӗ ҫынна уйӑрма Яка тата унӑн кушакӗ тем те пӗр шухӑшласа тупаҫҫӗ. Ҫамрӑксен театрӗнче ытти регион артисчӗсем пӗрре мар пулнӑ. Ылмашуллӑ гастрольсем 8 ҫул каяллах йӗркелеме пуҫланӑ кунта. 2003 ҫулта Ульяновск облаҫӗнчен килнӗччӗ. Ҫакӑн пек ылмашуллӑ гастрольсем иртнӗччӗ. Эпир вара 14-мӗш ҫулта Раҫҫей Культура министерствине федераллӑ заявка ҫырнӑччӗ. Вара эпир ҫакӑн пек ҫӗнсе илсе Калмӑк Республикине ҫитсе куртӑмӑр. Вара пирӗн патра вӗсем пӗлтӗр кӗркунне килсе курчӗҫ. Эпир унта карӑмӑр ӗнтӗ. Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ те Мари Республикинче виҫӗ спектакль вылять. Артистсен пӗр ушкӑнӗ унтан таврӑннӑ ӗнтӗ. Эпир унта ҫамрӑксен театрӗнче вылярӑмӑр. Ҫав тери кӑмӑллӑ кӗтсе илчӗҫ пире. Сцена, театр сцени хӑйӗн асамлӑхӗпе пире тӳрех тыткӑнларӗ. Тата куракансен вырӑнӗсем. Вӗсем сценӑпа юнашар ҫав тери ҫывӑх. Ҫавӑнпа та эпир ҫав ачасемпе пӗр пулса ҫак спектакле вылярӑмӑр. Вӗсем патне кашни сӑмаха илсе ҫитерме тӑрӑшрӑмӑр. Вӗсем питӗ кӑмӑллӑ юлчӗҫ. Нумай ача садикрен пулчӗ, ҫавӑнпа та вӗсем пирӗн кашни хусканӑва, кашни сӑмаха ҫав тери тимлӗн итлерӗҫ. Енчен те унта хӑрушлӑх сиксе тухрӗ пулсассӑн пурте пӗрле вӗсем ҫухӑрса пулӑшрӗҫ тӗп героя. Кӑҫал тата Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ театр Раҫҫей культура министерствине Севастопольпе ылмашуллӑ гастрольсем ирттерме заявка тӑратнӑ. Театрсен ертӳҫисем пӗлтернӗ тӑрӑх, ылмашуллӑ гастрольсем артистсене те, куракана та аталанма май параҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Расиль Мухаметов.